Cambri Pinus Refi, una de Westra Namang. Vaderland, jullie namen is je vaderland. Culturo TV op locatie en we zijn hier naar Wama sa ere taxi. Zoals u ziet, daar aan een busje is toch aan een taxi. En we willen toch even vragen van Ahossel Ego den DDC. Isabi, bigi pa welkom in ons gesprek. Van Ahossel Ego schreef je op een taxi. Oké, ja, voorkom met bar air zo'n people wan odi. Kom ik taxi, kom ik adem mina taxi, zei ik taxi. Mai pasula, kom ik aluku, kom ik aan broko pondo. Telek in a herbinnenland met bar odi kom ik foto. Ik kan snap visa wagia, zuiver. Ja. Ja. Dan met bar alles maf me odi. Desma sa go tek taxi, ayete taxi, airport taxi. Met bar wan odi. Weekends a model voor een systeem het draai no dat ulek taxichauffeur wabi spijt ving. Nu ben verwacht aan ja zo dat naar de Singsbo kom niet toe. Want vorige rekering, bouwta rekering, nou bij laya gasoline, 7 SRD per liter. Dat tobe pot voorbarki, dat u tank bij voeren. Ja. En dat no we pot toedoesung SRD, tok u tank nee span. Dat de passie pomurei a de passie boroko. Alla de passie boroko. Once ma zou take taxi, ne go in one boom passie. Des ma zou take taxi na passie pedes revi en denk tak de enkel draai. De af take one wagi voor de enkel draai. De af take one wagi go in a passie. De wabi spijt was aan dat tak upoti santoki Brunswijk. Want mi no one full abop man. Telek no mi no give up. Mi no trowe abop ete. Abop mi horen standaard ete tak na mi partij dape. Maar een model, sa de man kleuring, kom mi toe. Brunswijk, moest aben ede. Brunswijk moest aben ede. Brunswijk be mok sanga bauta asambe go boom. No Brunswijk mok sanga santoki asane go slek. Den gudu man sabab money na den e gudu e godoro. Da op chiman sanobab next da we saka. Wegens a gasoline. E fuck u op. Baga dat de man kapot BTW. Baga die score opo. Die score opo. Want u bent in een vakantie. Den bonden behoren dat je met een BTW hoort. Ja. Spang. Da ta score bigi draai. Go met eind november. Da de man oluku. Voor de oseta BTW. In november de man skit. A BTW comfort baka. En de man pousse quoi fesi. Oui, le taximan. We de in a film. Pai voor de wagi. Sorgu. Ukasen. Pai voor jur oso. Baya gasoline pot gi a wagi. Dat santoki mo op angasan voor IMF. Sacha koin serna. Want serna bedrai ome yari. Sondro IMF. Sondro BTW. Serna bedrai. Serna bedrai. En die santoki Brunswijk kote kare keren ja zodat de moutak doko veranderen sani. Pour ome subsidie. Na den bejaarders ma. Nanga desma sabe sponsor desma. De pour ome sponsor sabe sponsor desma. La die pour den. De sponsor sabe sponsor desma. Pe a money ego. Mi wan actie santoki Brunswijk. De subsidie die de man beki nanga IBS, nanga Watra, nanga de Bayardenhuis, nanga den sma sang beko woyo, nanga de sma sang beko bay nyang. Pay a BTW a money die de man pura subsidie. Pay I go that we like a people for Sernang wan sabi. Die de pour de subsidie. Pay a money that he pay I go. Wan sabapis dati. Weekends, luister naar meneer. Nou een interview met de. Mi no mak kosi no man. Mi no mak en een bedrijf no man. Maar een systeem
Santoki, Brunswick e Rokoja. Mi no bedeng taka so sambo guere. Daarom mi be stem gi abop. Mi bedeng tak voor lek tembe o kong. Mi denk voor lek tembe o kong in taki woko de moro vrij. Woko abe moro chimbetre. Bedeng taku bo abe moro shuti. Ma fosi bouta regering. Uwe bij wagi. En ube pai man. Vrij ube pai man en van de man. Mano de man si tek Santoki teki. Ino man bai wagi moro. En ino man pai man moro. Tegendeel. Te baya wagi fen wan chimona goat bushi i pai de man dri dusun dala i teka wagi. Bakat fo mu de mai pura wagi anu baka. Ino man payeng. Ino man pai godoro want ta inkomens lek. A koers bij de tap 7 bouta regering. Santoki regering na 40. Na 4 mal. Amoni grogwa loktu. Da uwan taki na nga regering sref tak luku de mai plannen gwa strati. Ma Brunswick uno wani saka Brunswick. Uno wan saka abop. Abop mudu wan sani juwe ke baka ma nya konde ni ataki. Ronnie Brunswick. Embe feti a freedom fighter. Fu chara democratie kombaka. En de chara democratie kombaka. O men fu de chiwano sabasanda tima o men bigi wan lobeng. Taki democratie kombaka ina kondre. En die democratie kombaka ina kondre. U lobeng. Wan stem no be stem jamoro. Ala wan sambe go tapa refo. Ma Brunswick feti chara democratie kombaka stem baka. En die stem baka. Dat Brunswick tampa ofesi fuye piu. En dat tampa ofesi fuye piu eke baka nenge Afrika nenge Okanisi nenge Matawai Samaka Juka Indi. Brunswick tampa baka fuye piu. En we wensing wijsheid en een verstand en een kakiti make tampa baka ite. Ja, en lek fa ishi abab because a regering na nga VHP isabi you upspade van tak abab ro kasama ng VHP? Wel, ide masi Tamara. Futide, ye sa futide. Ye me kwa moni tide. Maar je sa fa yo baste in Tamara. Ja. En dat Tamara na wan trade ibaka. En kroste de vusrana betak mek de ma pour bouta da Brunswick roko nga VHP. Maar me be gwa ose Rwanda. Atensang aforkise be nader ba ma aforkise no be orete 2020 kina corona. Da mi be go da pena en na bouta centrum oser. Da want to sma be wenk mi tak yere uno en sa de maudu de mautek Alassani abra en de mautek Alassani abra da you o de moro klein dat want taki you sku krema trap go mit de mana vierde verdieping maar de na eerste verdieping dat Theodora tweede verdieping da ma japi saka na dat des ma betagi ma oser ma mi partij sa me stemdi isabi mi a mi partij sa me stemdi mi no de no an structuur mi no de no an roko fu abop commissie ma mi na abop sinds mi koborte mi sap abop alternatief en een partijbevrijding abop mi stem gide maar mi lobby mi lo fa Brunswick poti a verkiezing kom baka aan verkiezing no be ratan namo ma mi abi spijt fu Santoki afas fama liba nga ui ina kondre Santoki e a koers gide man feng en na de man fe nyang ja na de man Santoki nyang want en Santoki sa persistak na de man fe abi cambio en na de man fe abi handel en na de man fe ab money en a Santoki be wane a rekere mak fu pot de man fe en di Santoki fe na rekere mak a pus de man fe go
Want alle de man sabi zware materiaal ja in akondre na Hindustani. En de man sabi en oso yur oso na Hindustani. En de man sa ap grong na Hindustani. Daarom meki santoki be wango fu yepi des mafien fu des mafien be kan komoro gudu. En fa des mafu santoki komoro gudu ja fa de ko feni a conversie tak allemaal vinden grond dat dadelijk dat tekstlaak te arrekeren dis ook gwe dat we nyaslak no sapa o nyaslak a den grond de man overhoek den grond prijs maar de man bij den grond chimoni low money daarom ik me lobby van een notaris suroko notaris fight santoki fu asan sadu ja taki akron conversie sa uittekenen papieren Guide Goudouman en Patricia Etnel Taking, Marcia Neus Taking en Awanfden Sabechar en a stem go na Kurutu en ze Taking toe. Ja, meneer Kabasab Aladesmas. Silos. Yes. Yeah. So, da wogo in wanta fase, is na fase 2. Yere. Uno lo fa santo che oro panga uyare. Santo ki teka kondre da o sera kondre gide gudu man fien. A sera kondre gide gudu man fien ba gide Hindustani. Brunswick dape, Brunswick no sab saipsa. Yeah. En Brunswick no sab saipsa es de me rewanyunsu. Daluk te alasani klari. Dos roto di no ta forswijk. Ami torme gija. Brunswick no ma yepeng. Omdat if I take money, if I not take money, Diana Poki ne Chris King a harik moto dape. En skim boom. Diana Poki skim boom. Maar Diana en die nota Forswijk. Die nota Forswijk. Nou was maar Sam lobby. En mi kan verreden ke mo verreden king. Maar tanga langa lasi no ma verreden no was maar moro. Want Tesani go na OM da no mango tak da pemoro dati na skoutu na OM onderzoek de zaak voor awakatak dem take you yeah da uno ma for de kas mama asmas re musap saidu di ota forswek musap saidu mengen na bus kondresma mogi wantori uit mijn eigen attimetak disi. Kruturu, TV, iedereen in Suriname, Ukayere, vanaf midden Sernanja, ik kan go naar burgerregister. Mino fen no een domein krant ete. Nooit meer van een domein krant. Nooit meer bij een jari. Zo jur oso met tantelek no. Even Kruturu TV kwape met aan dat je abis spijt zijn. Pemi be oppo, pisa obe gwa Dalian. Da Kruturu TV be interview mi da pena Dalian project. Ja, Sabaku drape ya. Ye Sabaku. Da mi be kisi wan prasoro fu Kruturu televisie en TV mi be kisi wan prasoro. Wan prasoro mi be kisi. Yere, ma never mi no kisi wan gron. Temgo accident man gron. De mai stoot mi weg. De mai taki, luko oruide. Ni de man bay wan perselete. Ik neem bij een grote. Maar mijn binnenland mi betan. En het 30 jaar zijn kooi na foto. Mi make money. Dim kooi na foto. Mi uroko anotak mi make money. Mi uroko fu mi libi. Fu mi libi. Fu skoutu. No mi da mi bakadoro. Taki. Mi de drugshandel of rover of fufuruma of inbraker. Ja. Dat mi edu mi uroko. Voor mi kwa foto taxi me rei. Luku mi taxi wagija. Ja. Mi rei ome wagi, na 16 wagi mi bay, rei ja in foto. Ja Paramaribo, rei overal. Ja, maar me no tak na de vrouw douan ami. Kan de smart taki sa kon lobby, a dat de TV. RD TV, ja. Ja, en Faishing, 1,5 jaar nog, isabi toch, a regering die si is dong, sana boskopu sa yu abigi a regering die si. Abos kopu se me abeg jare keer in Santoki Brunswijk.
Ma wambu boskopu gide man. En a boskopu di mi abi gide man. De mam da ai. De mam da ai. Also, nooit moro de mane kwa makti. Certain people, de moeilijk. Na so finitian, bedwen boom. No man bedwen boelek finitian. Tok de sen finitian gwa also. Wij de bos bedwen boom. No man bedwen boom lek wij de bos telek no. Wij de bos abuam broki. Pe we kar wij de bos bruk. Adwen boom, tok de senen gwa also. Yere. En Santo ki Brunswijk. De man perberi. Fudwe moro boom. De man perberi. Fuluku de people voeding. En Brunswijk de dape. Brunswijk nom de dape dat play I forgeti. Taki prijs ek kring. Olie ek kring. Koers ek kring. Dat zei de mek abe fete abe nelang. Oorlog. Abe tak na fucha vrede kong. Fucha verlek ten kongidensma. En dat Brunswijk no moest doen dape. Da ay doe lek aneshi saip sa. Want dat de Hindustani e blunder man dat de mij op een koers dat na Eston sa de man doen. De maar op een koers a tweede die de man doen maar op een benzineprijs. En bagadatina de man na handelaar jay na kondre. If benzineprijs go lok toe. Sang ook go lok toe moro. Ala de basisgoederen, eerste levensmiddel, schrijf ook go lok toe. En dan gaat dat de Hindustani van Brunswijk. Dan gaat koers. Dan gaat gasoline. En dat is de Berengi Brunswijk. En die betaki be go feti. Gide sema viu. In het binnenland. Evenredig. Alla moede. Krijgen lang orde. Dat in Brunswijk no ben snap hoe bakading. Sandati na gaat koers. Dan gaat gasoline. En no ben snap bakade sandati. Ja. Brunswijk no ben snap bakade sandati. Abem keuren af vanaf het begin dati. Abem keuren a koers af. En abem kurator voor IMF af. Dape atori voor bigi buruya ja in Sernan. Luku ti de IMF ko ina kondreja. De ma ogwe ach. November de ma ogwe baka. Na Amerika. En demande ja. De man tak do tak anga ala demande chimchima. E mi ven wan kas mo tak anga demande tu. Ja. Hier, maar IMF de na kondre ja no. So faya de man ja ach November dat de ma vrij gwe baka. De man taki de ko yere sana Quincy sang ulek serna people le firi. Ja. No. Maar Brunswijk no verstaan taki faya prijs gwa lok tu, IBS prijs gwa lok tu. SWM prijs gwa lok tu. Gasoline prijs gwa lok tu. No watra drei dape na mai pasula. Ushida la de ston kwadoro. Want chinkriki no mo de man. If na ervaring. Next this man abi nya dape moro. Ja. Alasani ba no dape. Ja. Ik kan snappen. Ja. Alasani ba dape no. Da sa Brunswijk sai tak fasan dati. Uwan yere Brunswijk sting. Wat radrei. Dan no na plain tori. And the people feel that say. Sana model. Ja. Sana model no pewe go. Fete da pa Israël. Fete da pa na Rusland. Fete da pa na Palestine. Fete na Hamas. Dadelijk no an boto no man komoro. Fucha wan san kondu moro. Sana Brunswijk fisi. Wani sabi, asana people want sabi. Sana Brunswijk fisi. Ya teke a rekere asotaki. Au dai baka man. Nuan sab sana fisi. Duidelijke taal. Sana afisi voor Brunswijk. Zo hebt u het gehoord. Sana nembaka? Ayete. Ayete en Ayeke was duidelijk in zijn taal. Eigenlijk, amatak about a samenwerking voor VHP naar Brunswijk. We willen je bedanken voor dit gesprek. Abedewa waar genoeg voor bij een gesprek naar jou. Isabi voor roep je leider op dat jere. Hey, sanne wakabuyere en ja, pe aandacht actie dan aandacht moeskong.
Alston Sanayong is signing out. Hier zo met Jette, Taximan. En Pepe, zo doet hij naki? Men naking onron. Men naking ja zo na Shell, Afatay, Ja. Bechan. Men naking kombi mark. Kombi Mark. Wait. En dus je hebt het... Ja, dus je hebt het gehoord tegen Jette. Dan een busje taxi dat want dat je stop Jette, want het is een betrouwbare chauffeur. Alston Sanayong is signing out and until the next time. Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee des koutu kwalik te de mai paku anere. A morgen gevaarlijk zijn niet aan de ino atoso. Na te you abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki de ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij storen voor de keer. Je moet ook zo voor jou, mijn vriend. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting samen si jaina kondre. Na so kerkie man. Luku Kulturu TV traga. Milo big pala wat ala day me luka programma di. So dara at boy, at televisi mi esuku boss. Me ope bon traga omdat me si safe sa. Maar me demante ko ang voorbeeld na uno mo te uno na man panel jaar.